I kou inoa piha. Koʻu inoa piha ʻo Richard Keauʻōpuaokalani NeSmith. Hiki ke nīele na wai lā ka pae aʻa kēia? E, a, a, ʻo, a ka moʻolelo, e, a na kuʻu māmā i moʻolelo mai nei iaʻu, a, a ʻo Richard nō hoʻi, no ka mea ʻo wau ka ʻeono, ʻehiku nō mākou poʻe keiki a pau loa, a koʻu poʻe, a palala me Tita i luna oʻu, na lākou kapa mai i kēlā inoa Richard. E, a nīele aʻela Māmā me Pāpā iā lākou, a ʻo eia nā lā kēia pēpē hou. A ʻōlelo mai nei lākou, a mamake nō mākou he Richard, no ke aha lā ʻae maopopo ia. E, but, a Keauʻōpuaokalani na koʻu tūtū kuakahi no kēnā. E, a ʻo, a. Ka peka a Kalia Kakalia kona inoa, a i ka hānau, a male ʻele ʻo ia he Ah Sing, James Ah Sing. Koʻu tūtū kuakahi i kēlā, hoʻomau nui i kona koʻu wā ʻōpiopio loa, pēpē ana. A hānau au i Kauaʻi, a ʻo ia noho ana ʻo ia i neʻi i Oʻahu nei me koʻu tūtū i Hauʻula. And. Hānau au a haʻi aku nei koʻu māmā i ke kauka ma ka haukapila i Waimea, i Kauaʻi, a ʻaʻole wau puka i waho o kēia haukapila ʻai nō a kū mai koʻu tūtū ponoʻī nō ma koʻu ʻaoʻao e haʻi mai ai ka inoa kēia pēpē. A kau nō hoʻi koʻu tūtū i ka mokulele, kakahiaka nui. E lele i ma ʻō i Kauaʻi, a. ka kana hahaʻi ʻana mai, ʻo ia hoʻi, a kū nō ka mokulele i luna loa o ka lewa, a kau mai ana ka lā i luna. A nānā ʻo ia i loko o ke ao, ua māʻamaʻama mai kēlā, a, a, ka, a kū nō ʻo ia i ka haukapila ma ka ʻaoʻao o koʻu māmā, kapa ʻo ia iaʻu Keauʻōpuaokalani. Oh, ma, ua pane ʻia kaʻu nīnau, ʻo ia nō kaʻu nīnau ma hope. Pehea ka moʻolelo o kēia inoa? Kēlā, ʻo ia ka moʻolelo. ʻO ia ka moʻolelo haʻi ʻia mai, ʻo ia ka moʻolelo ola. A pehea kou mau mākua, no hea mai lāua? A Pāpā no Texas ʻo ia, e, a Pāpā lōʻihi ʻo ia, haole, ʻili kea, a e, lauoho melemele, maka uliuli, Pāpā no kēlā. ʻAʻole ʻoe ʻike, e? ʻAʻole ʻike. E, akā ke ʻoe ʻike aku ʻoe i, a, i koʻu pāpā nō, koʻu tūtū kāne nō, a ʻike nō ʻoe, e, a kēlā kiʻi, kēlā kiʻi ʻaiʻai nō, Malila. Koʻu māmā e Hawaiʻi piha ʻo ia. Hawaiʻi piha nō. E hānau i, i Keaukaha i Hilo, a, a hānai ʻia ka wā liʻiliʻi loa i, i Hilo nō i Keaukaha nō, a, a puka mai nō i waho e noho ai i Kaneʻohe mā, a e, a hele aku nei i ke kula kīkeʻe i Kaneʻohe nō. Pehea ka moʻolelo o ko lāua hui ʻana, hui ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi? Ma laila nō, ʻaʻole i Kaneʻohe nō, no ka mea, a lāua he, a hoaloha lāua mai ka wā hele kula kīkeʻe nō hoʻi. A no ka mea, koʻu pāpā, ua waiho kona mau mākua iā ʻAmelika, a mai Kaleponi mai lākou i ka lele mai i neʻi, a kaumini nō lākou i luna ka Lurline, a kēlā moku ʻōlelo kaulana ʻia ʻo ka Lurline. A kū mai nō i Hawaiʻi nei, noho i Kaneʻohe. Noho nō i Kaneʻohe lākou ʻōlelo ʻia lākou kekahi ka poʻe haole ʻili puakea mua loa i noho ai i kēlā ʻaoʻao e i Kaneʻohe. A no laila ua ʻokoʻa loa ʻo ia. A ʻo ia hoʻokahi wale nō ke kanaka ʻili keʻokeʻo i i laila. A nui kona nānā ʻia mai e ka poʻe a pau no ka mea ua ʻano ʻē ʻo ia me kēlā. But uh, a hoʻohihi aʻela ʻo ia i koʻu māmā kēlā wā, a hele nō lāua me kēlā. Kēia tūtū nāna ka pae aʻa ʻoe, no hea mai ʻo ia? No Kaʻū. No Kaʻū. No Kaʻū nō kēlā ʻaoʻao o ka ʻohana. E, Naʻalehu Waiʻōhinu. ʻO ia ka inoa o ka ʻohana. E, Kalia, e, a Kakalia, a Kalia, e. No Kaʻū nō. E, Elizabeth Kakalia Kalia. A Kaleiʻōpū. Kekahi ʻaoʻao o ka ʻohana, Kaleiʻōpū, no ʻō mai, no Kaʻū nō. But uh, koʻu tūtū kāne, kāna kāne hoʻi ʻo James Ah Sing no uh, Maui ʻo ia. E, Waiehu. Waiehu. Kuʻu lohe, uh, ma mua noho nō ʻoe me kekahi kupunahine, a aʻo nui nō ʻoe ka ʻōlelo mai iā ia mai. E? ʻO ia kēlā tūtū a i ʻole ʻokoʻa? ʻO ia koʻu tūtū kuakahi kēlā. E, koʻu tūtū ponoʻī nō, e, ʻo ia ka māmā o koʻu māmā. ʻO Annie Kaʻuhane kona inoa. A ʻo ia, e noho ana ʻo ia i Hauʻula. I Hauʻula. Mm. A ʻo ia nō paha ka manawa āu i hele ai i ke kulanui? E, koʻu manawa mua, eh, but uh, hele au ke kula Kamehameha i neʻi, i Honolulu nei nō. A hele au ke kula Kamehameha, a noho nō i loko o ka hale noho poʻe haumāna. A hope nā pule nō hele nō e noho ai me Tūtū. A kahi manawa me nā kūpuna ʻē aʻe a nā mākua o koʻu pāpā a noho ana lāʻau a Hauʻi Kai. A but uh, koʻu tūtū i Hauʻula nō ʻo ia kahi e noho ai. Hele nō e noho ma kona ʻaoʻao ma laila. A pau hemo ke kula kīkeʻe Kamehameha a hele nō noho me ia a me kēlā wale nō. Ka wā, ka wā āu i hele ai i ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha, ʻehia ou makahiki? Kula Kamehameha nō, a kula kiʻekiʻe nō. Kiʻekiʻe, ʻaʻole ʻoe i komo ma mua, kula waena. ʻAʻole loa, a no Kauaʻi nō, e, a no Kauaʻi nō i hele i ke kula, ke kula haʻahaʻa, a kula waena, a hele nō hoʻi au i ke kula Waimea High School a papa ʻeiwa, papa ʻeiwa Waimea High School nō au, hoʻomaka au i ke kula Kamehameha papa ʻumi, a pau hemo. A e pāʻani kinipōpō ma laila, he aha ka moho? E, e, a ʻo ia a pāʻani volleyball, a kaʻu mea hoihoi. E. ʻEhā makahiki? A mau makahiki ʻelā i, e, ʻekolu nō makahiki, ʻaʻale me Kamehameha, a me ma Kauaʻi nō, e, no ka mea, ʻaʻale au i hoʻopau i kēlā hana a i ke kula Kamehameha i, i Kauaʻi nō. A no ka Waimea High School, and kahi mea kolohe nō hoʻi no ka mea ua Pāʻani nō wau a papa ʻeiwa nō ma ka ke kula Waimea, a loaʻa ka pre-season me ka finals eh, a ma mua ma hope kēlā kau eh pāʻani. A ua peku nō mākou iā Kamehameha, koʻu wā nō ma Waimea. E, e peku nō mākou iā Kamehameha kēlā manawa, ua ikaika hoʻomaopopo nō au, ua ikaika kēlā pāʻani ʻana, but ua lanakila mākou Waimea. And a hele au i ke kula Kamehameha ia makahiki aʻe nō ua hoʻomaopopo lākou iaʻu ma ko mākou koʻu ʻaoʻao i Waimea. Kēlā wā Waimea High School ikaika loa nā hui pāʻani like ʻole. Ua ikaika. But ʻaʻale au i hoʻomau aku i Kamehameha. A ma ka ʻaoʻao wale nō, a ua loaʻa nā nā hana pāʻani ma waho eh o ke kula. Ma laila au i hana ai. ʻAʻole ua lohe ikaika loa ʻo Waimea mā. Kēlā wā. Kēlā wā. Kēlā wā, ua ʻo ia nā makahiki ikaika loa o Waimea High School. Me ke. E, nā mea a pau loa, e pāʻani kinipōpō pekupeku ʻoe, pāʻani kinipōpō hīnaʻi nō ʻoe, a e, a pāʻani maika nō kekahi, pāʻani golf nō kekahi, a me ka volleyball, ua Waimea, ua Peku lākou a puni Kauaʻi. Pehea ʻoe, mākaukau ʻoe ma ka pāʻani golf? Kēlā, ʻo ʻaʻale, ʻaʻale, pāʻani kīloi wale nō ke ʻano e, a hoʻolei wale nō ke ilāʻau. Koʻu mau palala o lākou mea ma ke pāʻani, pāʻani golf. A, e, ʻae, a, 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 ʻae, koʻu mau palala, ʻekolu noʻu palala akamai nō lākou i ka pāʻani golf. A ua hele nō kekahi manawa, lele a noho e, a hilihili wale nō. Me kēlā lele loa kēia kinipōpō ma ʻō ma neʻi. Pehea nō hoʻi me koʻu mau palala, e, lāua mamake e pāʻani golf, koʻu mau palala. ʻOe. E, oh, malu, hele mai, hele kākou. ʻAʻole wau mamake e pāʻani. ʻOe, ʻaʻole ʻoe hana, ʻehia ou palala? E, ʻekolu. ʻEkolu nō palala, ʻehā nō ʻoukou. Tita nō. He mau tita kekahi. Oh, e, a like pū nō me aʻu. ʻEiwa ko mākou nui. ʻEiwa nō ʻoukou. E, e, no hea ʻoukou? Oh, nā wahi like, a lelele ka noho ʻana, e. Oh, ʻo ia nō. Oh, hānau, hānau ʻia ma Nevada. ʻAue. Kuʻu keikina, ma laila kekahi. E naʻe kahi, ka hānau mua, hānau ʻia ma neʻi. E. Kahi tita, hānau ʻia ma Colorado. Ah. Kahi hou aku me kēnā nō. Oh, lele puewehu nō hoʻi ka hua. E, ʻoe. ʻAue nō hoʻi, e. E. Pāpā me Māmā, ua komo i loko o ka pūʻali koa? ʻAʻole. ʻAʻole? Holoholo, kiʻi hele, loaʻa ka hana ma ʻō, a pau, a loaʻa ka hana ma ʻō me kēlā. ʻOi kuʻu noʻonoʻo, no ka mea, kuʻu pāpā, ʻaʻole maopopo loa kāna hana. Koʻu wā ʻehiku makahiki. Akā busy nō ʻo ia. ʻO ia hoʻi. He aha lā kāna mea e hana ana, ʻaʻole maopopo. Busy nō ʻo ia, maikaʻi nō kēlā. A koʻu pāpā, Ua, a, ʻo ia, a, ka hānau ʻana a koʻu palala mua loa, e, a koʻu keikuʻana mua loa, hānau mua, me ka ʻelua, ua hānau nō i Kansas City. E, no ka mea, ua, a, a hele koʻu pāpā ke kulanui. A, a me koʻu māmā ua hele nō e noho ai me ia. A koʻu kaikuahine hānau ma hope mai, e, ʻo ia ka ʻekolu, ua hānau nō i Kauaʻi, i Kauaʻi i Līhuʻe. But, uh, ke koena aku o mākou nā keiki i Waimea nō. Mm. ʻAʻole paha ʻo Niele iā ʻoe ma mua, hānau ʻia nō ma laila. Kauaʻi. Ma Kauaʻi. E. Waimea. Kauaʻi. E hānau nō, hānai nō a pau loa. E. Ma ka hale nō. Hānau ʻia. ʻAʻole, a hānau nō i ka haukapila, ua moʻolelo iā ʻoe ma mua nei, ua hānau i loko o ka haukapila i Waimea. E. Oh, hānau ʻia ma ka hale. A, laki ʻoe. E, me ke kēnā, mamake au me kēlā. Nukīlani, mea maʻa kēlā, maʻa ka poʻe nā ʻohana, ka hapanui aku ka poʻe ʻohana a pau loa o Nukīlani, hānau nō i loko o ka hale. E, mamake au me kēlā. Kēia mau lā, e nui ka hopohopo ka makaʻu o ka poʻe hānau ma ka hale. E, ma ʻano. A ka mea, ka mea nui ma laila ma Nukīlani, ne hele ʻoe ʻo ia kaona aku nō, ʻo ia kaona aku nō, loaʻa nā hale keʻena a ʻike ana ʻoe ka hōʻailona he poʻe mea nahe, a pehea ka ʻōlelo ʻana a midwife, he keʻena midwife, e ʻike nō ʻoe, he poʻe wāhine pale keiki ka ʻōlelo. A no laila, he maʻa, maʻa lākou. Aʻo ʻia kēia poʻe i ka hana. E kekahi o lākou he poʻe kauka nō, neki nō. A akamai nō lākou i kēia hana pale keiki. No laila, he mea maʻa kēlā i Nukīlani, i neʻi, ʻaʻole a hoʻohuli ʻia ʻoe e hānau i loko o ka haukapila. But ke hele nei nō kēia manawa, ʻano nui nō ka poʻe ke hānau nei nō i loko nō o ka hale. Hauʻoli au ka lohe ʻana. Kahi mea nō hoʻi, a no ka mea, a koʻu ʻohana i Kahana Valley nō, eh, a ke awāwa Kahana i Oʻahu nei. A he ʻohana nō koʻu ma ʻō kekahi. A ʻo ia koʻu mea i koʻu wā liʻiliʻi, a loaʻa nō koʻu tūtū mā, a tūtū, tūtū kuakahi nō, but nui nō koe kēia poʻe ʻohana oʻu, koʻu wā liʻiliʻi, a akamai nō lākou walaʻau Hawaiʻi me kēlā, a i Kahana nō kahi e noho ai. Me koʻu aunty nō, koʻu ʻanakala nō i Kahana. Koʻu wā liʻiliʻi ana, a no ka mea i ke kauwela, e, a no Kauaʻi nō wau, but nā kauwela a pau, e, mākou hele me ia i Oʻahu nei, no ka mea nui ka ʻohana, nui nā hoahānau, a nui ka hui hele hoʻomoana kahakai, nui ka hana, a me ka ʻohana, ʻo ia kā mākou hana. Akā, ua loaʻa kēia poʻe ʻohana kūpuna kēlā manawa, A walaʻau Hawaiʻi nō, Hawaiʻi, walaʻau Hawaiʻi like nō lākou a pau loa ʻo Tūtū Alice Nāmakehelua, a Tūtū, a kāhea mākou Tūtū Man, but ʻo ia ʻo Peter Kau kona inoa. He ʻohana nou ʻo Peter Kau? Ma ka ʻaoʻao o koʻu ʻanakala, no ka mea, koʻu Aunty Puoloke De La Serna noho ana i ka hale i Kahana, kana kāne kēia. Koʻu ʻanakala kēlā, no laila, a Tūtū Man, ʻo ia kona ʻanakala. But noho nō ʻo ia me mākou, me koʻu tūtū ponoʻī nō ʻo Alice Nāmakehelua, but nā mākua o koʻu ʻanakala George De La Serna, noho nō ma laila kekahi. And then Aunty uh, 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 can't find it, uh, ʻohana au. Hattie. Hattie, Aunty Hattie au, uh, ma laila nō, e, i Kahana nō. ʻO kaʻu mea, ni like ni iā ʻoe no Peter Kau, a hoʻolohe nō ka lola a Clinton Kanahele i hana kula me ia. Ma laila, e, ʻae. E, pēlā wau i ʻano kamaʻāina ma ka inoa wale nō. Peter Kau. E, Peter Kau. Tūtū Man, kāhea mākou. Ho, ma laila au i hoʻolohe ai i ka namu haole o kēia manawa, ʻaʻole i lohe iki ia i ka walaʻau haole ma mua, ʻaʻole loa, a koʻu wā liʻiliʻi. But hoʻolohe nō kēia ʻāpana lole hoʻolohe, a kēia ka lola hoʻolohe nō hoʻi. Hoʻolohe ana ia ke namu haole mai nei, e maikaʻi nō. Ho, akāka wau no ka mea ʻaʻole au lohe mua i ka walaʻau haole. A and no ka mea ʻaʻole ʻoe walaʻau nui, e, a hana nō kāna hana, ʻaʻole nō walaʻau nui, but hele nō mākou, aloha nō mākou ia, hele nō a hāʻawi i ka meʻe he aha lā, ko mākou wā liʻiliʻi. And uh, ne ʻo ia, and uh, aloha aʻela ʻo ia koʻu hoahānau ʻo Ikeika, Ikeika De La Serna, nui koʻu aloha i ai. But uh, kēia Tūtū Man, uh, hoʻopunahele nō hoʻi iā Ikeika. Uh, but nui kona walaʻau iā Ikeika, ʻaʻole nui me mākou. E, and uh, but hauʻoli ʻo ia ka noho hoʻonenea pū me Aunty uh, mea uh, Tūtū Alice mā nō a uh, kēia poʻe ʻohana a pau loa, walaʻau Hawaiʻi nō lākou a pau. E, nui kēnā koʻu hoʻomaopopo ʻana kuʻu pepeiao. ʻEiho makahiki ka manawa mua au i lohe ai i ka ʻōlelo. Wā liʻiliʻi nō, no ka mea i Kekaha nō wau kahi e noho ai i koʻu wā liʻiliʻi, yeah, no Kekaha wau i Kauaʻi. a nui ka ʻohana Niʻihau. A kēlā manawa ua nui poʻe kūpuna, koʻu wā liʻiliʻi poʻe oʻo kēia kūpuna nō hoʻi, no Kauaʻi nō, ʻaʻole no Niʻihau, akā he akamai nō walaʻau Hawaiʻi. Lākou a pau ua pau kēia manawa pau. But ua pili loa me lākou no ka mea ulu aʻe wau a ʻano maʻa kūpepeiao, hele maoli wau i ko lākou mau hale. e noho ai pāʻina nō. Komo nō i loko o ka hale, noho pū i loko o ka hale kuke a moʻolelo pāʻina me kēlā. Kēlā wā, mau nō ka, ua walaʻau wale nō ka tūtū me ka tūtū. ʻAʻole paha walaʻau i ke keiki iā ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole i noʻonoʻo ʻia. ʻAʻole i manaʻo ʻia. ʻAʻole i manaʻo ʻia he mea nui. E, a no, no laila ke huli nō i ke keiki a namu haole nō. E nā, e lohe nō ʻoe mai kou wā hānau mai a nui. Ua hoihoi nō, ua loaʻa ka hoihoi, nānā e, a hoʻomaopopo wau koʻu wā liʻiliʻi a ke walaʻau ala ʻo wai lā, ʻo wai lā, ma ʻō, ma ʻō. But, huli nō hoʻi kuʻu maka e, e nānā aku ai, e, a no ka mea, ʻano ʻē, e. E, ʻo ia nō. E, ʻano ʻē. Nānā wau, nānā wau, a hele maʻa kuʻu pepeiao ka hoʻolohe, ʻaʻole me ka manaʻo ua maopopo iaʻu ka ʻōlelo, ʻaʻole me kēlā, akā ua maʻa ka hoʻolohe. E. A e, ua hoʻomaka nō a e walaʻau me kou mau hoa pāʻani, no ka mea, ʻo koʻu lohe, he mau hoa, e, he mau hoa Niʻihau nō kou. ʻAe, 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 poli nō. E, a like pū nō me kēia a Kaʻimi Strickland e kaulana mai nei kēia manawa aloha nō i no ka mea ua puka nō ʻia Miss Aloha Hula kēia makahiki e kona māmā ʻo Kaʻimi. Hoaloha pili. A ka wā liʻiliʻi loa mai. E nui nānā aku iā kēia i kēia Kaʻimi nō hoʻi hoʻomanaʻo nō hoʻi au i kona māmā aloha nō ua hala. A a me ka ʻohana a pau loa Kiamoʻi. But a ʻo lākou nō ke nui ʻino koe e ʻohana Nīʻau, ʻohana Likaiana, nui ʻino koe kēia poʻe ʻohana. E pili nō ʻoe me lākou a pau loa. E, e, e hele hoʻololo nō kamaliʻi nō hele pāʻani nō. A kēlā manawa, ʻaʻole lākou walaʻau haole, ʻaʻole hoʻokahi huaʻōlelo. ʻōlelo haole. A ʻo wau, ʻaʻole no koʻu ʻohana, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Nui ʻaʻole, ʻo wau, ʻaʻole walaʻau kanaka, ʻo lākou ʻaʻole walaʻau haole, but hui like nō. Yeah. Pāʻani wale aku nō, eh, kamaliʻi. E hele me holo ma ʻō ma ʻaneʻi. E hele hoʻomoana nō. Hoʻomoana? E kahakai nō, e me kēlā. But me kēlā pehea lā e, ʻano ʻē nō au e. E ʻokoʻa nō kēia ʻano ʻana e. Kēia mau lā ʻaʻole lohe kēia ʻano o ka noho ʻana e. Keiki liʻiliʻi lohe nō. Loaʻa, loaʻa i Kauaʻi nō, a loaʻa e ʻike nō ʻoe. Ma laila wale nō. A? Ma laila wale nō paha e. ʻAe, ʻokoʻa, e, ʻokoʻa loa. But ʻaʻole au ʻike ua ʻokoʻa, ua manaʻo, ua manaʻo ʻo ia wale nō. ʻO ia nō ka mea maʻa iā ʻoe. E, ua maʻa nō au, but ʻaʻole au i ʻike he aha lā ka mea ʻokoʻa, e. Uh, but uh, puka mai nō mākou i ke kauwela hele noho ai kauwela i Oʻahu nei, a hui like nō me ko mākou ʻohana, a ma laila ko mākou ʻohana ʻaoʻao koʻu māmā, e, ʻaʻole ʻōpiopio walaʻau Hawaiʻi, poʻe tūtū kūpuna wale nō. But uh, no mākou poʻe ʻōpio, ʻaʻole mākou i noʻonoʻo nui, ʻaʻole mākou i noʻonoʻo he mea nui, ʻaʻole mākou noʻonoʻo he aha lā. E naʻe kou wā hele ʻana i ke kulanui, ma laila nō paha ʻoe i hoʻomaopopo ai ʻaʻole, ʻaʻole i hoihoi, ua, ua ʻike nō wau, ma ke kula Kamehameha, a, a akamai nō kēia keiki i ka komo i loko o ka ʻōlelo Kepanī, ua hoihoi wau ʻōlelo Kepanī wale nō. Ua loaʻa ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i ke kula Kamehameha, but ʻaʻole i mamake, ua huli wau ma kahi ʻē. ʻAʻole loa au hoihoi inā a, no ke aha lā, ʻae maopopo iaʻu. ʻAʻole i hoihoi. A hoihoi wale nō wau inā ʻo koʻu tūtū nō. Hoihoi wale nō wau inā koʻu aunty nō, e i ʻole i kekaha poʻe ʻohana Niʻihau nō. A ʻaʻole i hoihoi. But, uh, yeah, ua hele pekapeka nō i kekahi hoaloha oʻu ma ke kula Kamehameha i kēia kumu aʻo ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula Kamehameha o kēlā manawa ʻo uh, Mrs. Sarah Quick. Ua loli kona inoa ma hope. A and uh, ʻo ia ke kumu aʻo ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula Kamehameha kēlā manawa and ʻaʻole au kamaʻāina no ka mea ʻaʻole au huli ma ʻō, ʻaʻole au i komo, ʻaʻole au i pili aku, ʻaʻole au i hana kekahi mea me ia. And uh,. nō ua hele pekapeka nō hoʻi kekahi poʻe i ai, e, kēia kanaka, a lohe ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, you know. And uh, ua alualu ʻo ia iaʻu ma ke kula, ma ʻō ma ʻaneʻi i loko o ka holo, eh, a e, i loko, piha ʻia kēia poʻe e holoholo nei. Ua ʻike wau kona maka ma ke mamao, huikau me kēia poʻe a pau loa, huli wau ma ke ʻaoʻao holo. ʻAʻole au mamake, ʻaʻole au mamake. Hoʻomaopopo au. And then ua namunamu ʻo ia kekahi poʻe kumu, e, no ke aha kēia keiki ʻaʻole e hele mai i kaʻu papa? ʻŌlelo aku, ʻaʻole au mamake, ʻaʻole au mamake. Oh, ko wā poʻo paʻakikī, akā ua hilahila wau, eh, hilahila wau. ʻAʻole mamake hoʻāʻo ʻia. But kēlā manawa, ʻaʻole wau akamai, ʻaʻole wau alaua Hawaiʻi, eh, kēlā manawa. Lohe nō, okay, you know, but ʻaʻole walaʻau. Ma wale nō ka pepeiao, ka waha ʻaʻale. E, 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 lohe nō, a maybe hua ʻōlelo nō paha, but ʻaʻole hiki iaʻu ke walaʻau maoli i kēlā manawa. E, a ʻoi aku koʻu akamai i walaʻau Kepanī. E, ua akamai kiʻi waha walaʻau Kepanī i kēlā manawa. But, uh, ʻaʻole, a pau ka hemo, hele au kahi o uh, Tūtū, ma laila i mohala ai ka leo. E, ʻōlelo ʻoe e noho ma Hauʻula, ma laila nō ʻoe e noho pū ai me ia. E. Hoʻomaka nō ʻoe hele ke kula nui o Hele ke kula nui BYU. BYU. Hele nō i ke kula nui BYU a hana nō wau ma ke kula a mea ma ka PCC nō kekahi. ʻOe hula, hoʻokani pila. Nā mea a pau. Nā mea a pau. Nā mea a pau aʻo ʻia, nā mea a pau i hana ʻia. But ua ma laila nō kekahi ua hana au i loko o ka Hawaiian Village ʻōlelo ʻia. And uh, ua loaʻa kekahi uh, kupuna uh, ʻo Uncle Keoni, a Queen. Akamai nō ʻo ia walaʻau Hawaiʻi kekahi. No ʻō mai nō ʻo ia, ka uku, e, ka, kēia ʻohana a Queen, e, Joe a Queen, Uncle Keoni a Queen, a kaulana lākou i ka hīmeni. A no Lāʻie nō. Uh, but maikaʻi nō kēlā ʻohana, uh, and kēia uh, Uncle Keoni, uh, inā ʻaʻole au i ka hale, aia wau me ia. E, i ka hale nō me Tūtū, a i ka hana nō me ia. A moʻolelo nui nō māua ma ka hana nō, e. A nui koʻu aʻo ʻana ma laila ma kēlā hana aʻu i hana ai. And then a pau ka hana, hoʻi nō i ka hale, ʻo Tūtū nō. Hoʻomau hou nō. E. ʻO kekahi nō, Queen. A Queen. A Queen, a Queen. E. A me kēia Tūtū, a walaʻau kanaka ʻoe me ia. Pēlā nō ʻoe hoʻoikaika ma laila ma ka hana, hoʻi i ka hale, hoʻoikaika me Tūtū. E, e hiki nō ke hoʻomau inā wau ma ʻō i ʻole ma ʻō. But i loko nō o ka hale wale nō, and kahi mea kolohe nō hoʻi no ka mea ʻaʻole loaʻa ko māua kaʻa e māua ʻo Tūtū i ka hale i Hauʻa, ʻaʻole loaʻa ke kaʻa. A kau nō ka bus, e kau nō ka kaʻa ʻōhua e hele ai ma ʻō ma ʻō. And kahi manawa a i ka hopena pule, Pōʻaono ka mea maʻamau. Mamake nō Tūtū e hele holoholo, holoholo wale nō, ʻaʻole ʻo ia hele hiʻo. Hele hiʻo i ke kaona Honolulu. Ala Moana paha, pāʻina a hale a a hale ʻaina nō hoʻi i a Ala Moana paha. A pau kēlā wale nō, pau kau i luna o ke kaʻa ʻōhua hoʻi me kēlā. Māua, but lōʻihi ia no Hauʻula. Moʻolelo nui nō māua, kēlā kā māua hana, noho nō i luna ka kaʻa ʻōhua, walaʻau, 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 Hawaiʻi nō, eh. A ʻākaʻaka nō hoʻi, ʻaʻole māua nānā kekahi, ʻo wai lā ke nānā mai nei, a moʻolelo nui ana māua. A hauʻoli nō hoʻi. Kahi manawa, ua loaʻa kekahi tūtū, ʻaʻole kamaʻāina malihini nō hoʻi, but, hilihili i luna ka poʻohiwi o kuʻu tūtū. A ʻōlelo Hawaiʻi mai, e, mahalo iā ʻolua walaʻau Hawaiʻi, e, a me kēnā. E, ua, oh, hilahila wau hoʻokahi manawa, e, pau, paʻa ka waha. Mm. But me kēlā. But hoʻokahi kahi manawa ua hana wau me kēlā i kekahi poʻe ua ʻike wau hoʻokahi ua kau ʻo ke kaʻa ʻōhua, ke kaona nei i Honolulu nei. Ua ʻike wau hoʻokahi a kēia tūtū kupuna e walaʻau Hawaiʻi ana i kekahi wahine e i loko nō o kēia kaʻa ʻōhua, ua ʻike wau mai kahi mamao mai, ua kau kuʻu minoʻaka e nānā nō iā lāua. A ua puka nō wau i waho, hoʻohala nō wau iā lāua a hana wau me kēlā, hilihili wau i luna ka poʻo i kēia tūtū, ʻōlelo wau, e mahalo iā ʻolua e walaʻau Hawaiʻi me kēnā. Oh, pūʻiwaʻiwa mai nei kēia wahine, a ʻōlelo mai, e, ʻo wai mai nei kēia keiki, ʻo wai mai nei kēia keiki. ʻAʻole lele wau i lalo. ʻAʻole lohe ʻia kēia mau moʻolelo kēia mau lā. A e hana nui e. Hala loa ʻia kēia, kēlā wā. Ua loaʻa nō, e, a kēia poʻe keiki e hele nei i, i nā kula ʻōlelo Hawaiʻi kēia manawa, loaʻa kēlā, ua ʻike nō au, ua ʻike nō au. E nā ʻaʻole paʻa i, i nui e like me kēlā wā, e. ʻAʻole kēia poʻe nō, e. ʻAʻole kēia poʻe, ʻaʻole kēia poʻe o kēlā manawa, e. But, uh, e ʻike nō ʻoe i kēia manawa. Mm. Ka mea ʻōlelo o kou tūtū, no ka mea, heluhelu kolo nō au kāu pepa nui, uh, pepa nui. PhD. ʻAʻole kēnā ka mea ma mua, uh, Masters, e. Master. E. Tūtū's Hawaiian. Tūtū's Hawaiian. E. E, ua hiki nō iaʻu ke hoʻāwehewehe ka manaʻo nui o kēia pepa e nā e aho nō e. Nāu nō wehewehe mai. Tūtū's Hawaiian. ʻOkoʻa kēlā, ʻokoʻa kēia, ʻo ia ka wehewehe ʻana. A no ka mea, ua hāʻule ka hanauna, e, a aloha nō hoʻi, no ka mea, a koʻu tūtū ponoʻī nō, e, a ka māmā o kuʻu māmā. A ua koho nō ʻo ia, koʻu tūtū, ua koho ʻo ia ʻaʻole e hoʻomau ko lāua Hawaiʻi i kāna poʻe keiki. Ua like kona koho ʻana me kēlā, me ka hapa nui loa aku o nā mākua o ia wā, o ia manawa. Ma mua kēia o ka wā o ke kaua nui, e, ma mua pono, nā mau makahiki ma mua pono mai kēlā kaua nui, e, i ala i Hawaiʻi nei, e. A mai kēlā manawa mai a hiki mai koʻu hānau ʻana, e, hōʻole ʻia, e. Ua pani lākou, ʻaʻole a e, e walaʻau Hawaiʻi kākou. ʻŌlelo ʻia, ʻo ke ola i loko o ka ʻōlelo haole. A ʻo ke ola i loko o ka hana a ka poʻe Hawaiʻi, a poʻe haole hoʻi. A me kēlā, me kēlā ka noʻonoʻo ʻana. A hele mai nō hoʻi kākou kēia wā, ʻo wai kēia poʻe e hele nei e hoihoi, piʻi nei ka hoihoi e ʻapo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kēia hanauna hou. Akā ua nele lākou kēia poʻe mākua. Minamina, e, minamina. Aloha nō hoʻi. A no laila, ua laki wau, mahalo ke Akua, ua, ua laki wau. No ka mea, ʻaʻole wau i, ʻaʻole wau i ʻapo ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana na koʻu māmā ponoʻī nō, ʻaʻole, kona māmā kaʻu mea i, i, i noho ai ma, ma lalo kona mau wāwae, a mahalo ke Akua, ʻo ia. But ʻaʻole me kēlā ka hapa nui loa aku o ka poʻe. Ke hana nei nō kākou e like nō me ka mea hiki. E ʻaʻole hiki ke hoʻāhewa pololei nō, e, akā hiki nō ke ʻōlelo ua ʻokoʻa. Hiki nō ke ʻōlelo ua ʻokoʻa, a ua ʻokoʻa nō. E, a no laila loaʻa kēlā mau ʻaoʻao, e, you know, ke ʻoe hoʻolohe a manaʻo ʻoe, ʻAʻole me kēlā ka haʻi ʻana a Tūtū, but, you know, aia iā ʻoe. ʻEhā kēlā mau mea ʻokoʻa. A nui ʻino, nui ʻino lehulehu loa. E, nui ʻino. E. Ka hoʻomaopopo ʻo ke kani o ka leo ka puana, ʻo ia kekahi mau mea nui o ka noʻonoʻo kahi. Haole, a haole ke ʻano kani ʻana, you know, and ʻo ia mau ʻaʻole hiki ke hoʻāhewa inā he mea nō e hoʻāhewa ai, hoʻāhewa kākou iā ʻAmelika. A no kēia hoʻokikina ʻana mai me kēia nei, e kēlā ka manamana e kuhikuhi ai, e hoʻāhewa ʻo ia. But uh, ili mai kēlā pilikia i luna o kākou nei kēia manawa. A ʻo ia kekahi mea. But nui ʻino nā mau huaʻōlelo, nā ʻōlelo ʻana o kēia manawa, pōkole ka haʻi ʻana, but ʻano ʻē nō hoʻi i koʻu lohe, e? A mahalo nunui iā ʻoe. ʻAʻole poʻe ʻōlelo me kēlā mahalo nunui, ʻaʻole, nunui ka hale, e, nunui, e, nunui ka hale, a mahalo nunui, a, ʻaʻole, but nui ʻino ka poʻe hou kēia manawa, ʻaʻole maʻa loa ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke manaʻo nei nō lākou me kēlā ka haʻi ʻana poʻe kūpuna, ʻaʻole loa. And then nui ʻino koe kēia mau haʻi ʻana a na kēia poʻe hou no loko mai ka lumi papa. Hana wale aku nō nā ʻano hua ʻōlelo hou like ʻole, but no ke aha ʻoe e hana ai me kēlā? Ua loaʻa ka ʻōlelo ma mua. E, ua loaʻa ka noʻonoʻo ʻana ma mua. No ke aha ʻoe e hele nei me kēnā? You know. And, uh, uh, yeah. Kahi mea nō hoʻi, a lawe ʻia ʻaʻole nō no ka ʻōlelo haole mai wale nō, no ka ʻōlelo Māori nō kekahi, nui nō ka poʻe e haʻi nei i kēia manawa pō mālie, e, good night iā ʻoe, a pō mālie. ʻŌlelo Māori kēlā, ʻaʻole kēlā ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know, no laila ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo haole wale nō ka mea e ʻaihue i ai, a but no waho wale nō, no ka maʻa ʻole, e, no ka maʻa ʻole, ʻo ia ke kumu. E ka pilikia no ka maʻa ʻole, ʻaʻole loaʻa ka poʻe mākua, poʻe kūpuna ma kou ʻaoʻao nāna e hoʻopiha iā ʻoe i ka ʻōlelo. No laila, mea. Hele, hopuhopu ka lima ma ʻō i loko o ka lewa, e me ka naʻaupō, a puka nō i kēia ʻōlelo. Loaʻa kou hoaloha, oh, hoihoi kēlā, hana ʻo ia e like nō me ʻoe. A. I mea, oh, ka lawe. ʻAe. I loko nō o ka ʻokoʻa o ka ʻōlelo o kou tūtū kona hanauna, he, he pehea kou manaʻo no kēia, kēia mau hanauna hou, hiki nō ke hoʻopili, hiki nō ke hoʻoikaika. E hana nui, maopopo iaʻu ka hana nui. E, ʻo, ʻo ia kaʻu mea. Nui, nui nō ka mea e hiki ai iaʻu ke namunamu, but ʻaʻale, a, paʻakikī, no ka mea, maopopo iaʻu ua ʻike ua, ʻo ia malila ka paʻakikī, a, i loko oʻu kēlā. A, akā nō naʻe, a hiki nō. A, hiki nō ke hana ʻia. Ka haʻina, hiki nō. Pehea e hana ai ka mea paʻakikī? E. But, a, i loko o kēia paʻakikī, ʻaʻale e palepale ʻia kēia haʻina hiki nō. E, hiki nō, hiki nō. Hiki nō. Pehea e hana ai, ʻo ia ka nīnau nui. E, no laila, ʻelua nīnau ʻokoʻa. E, hiki nō ke hoʻopili i kēlā ʻano haʻi ʻana, kēlā ʻōlelo ʻana poʻe kūpuna, ʻae. Pehea e hana ai, a, nīnau ʻokoʻa kēlā. Moʻolelo kaʻu, a koʻu wā, ʻo, ma ka wā māua malie i kuʻu wahine, noho ana ma ka ʻāina ʻē. A hoʻomaka nō māua a ʻo ka ʻōlelo, ma ka puke wale nō puke, hoʻolohe kekahi mau mea, a. Me wai, ʻo ʻoe me wai? Kuʻu wahine. A. E, māua ʻē nō. I hea i ka ʻāina ʻē? A, ʻo ia ma Utah. A, Utah? Utah, ʻē. A, ʻo ia he, kuʻu wahine. Hoahānau nō ʻolua? Hoahānau nō ʻolua? ʻAʻale. ʻAʻale. Hoahānau nō ʻo au, ʻae, but, uh, e, uh, ka pekepeke nō hoʻi. ʻAʻole, hele kula nō ʻo ia i ke kula nui o BYU. BYU, i Provo. Provo. Ua noho nō i Provo ʻelua makahiki. E, a nā makahiki 90, nā makahiki 90, a 91, 92. A, E, no laila, ua noho nō wau i Provo kaʻu mea haʻi nei iā ʻoe, a ua hele koʻu tūtū e noho ai i Provo kekahi, no ka mea loaʻa ʻaʻole i Provo, akā i loko o Paʻakai, no ka mea koʻu auntie kēlā ma ka tita o koʻu māmā, ua he hale nō kona ma ʻō, ua hele koʻu tūtū no neʻi nō, hele noho ai me ia he mau, ma, mau mahina e noho ai a pau a hoʻi hou, a hoʻi hou nō. ʻO kāu nīnau no ka hoahānau o poʻe lālā no ka ʻekalesia, ʻo ia nō kāu nīnau? Hoahānau, e. Pololei, e. Kaʻu noʻonoʻo wale nō ka hoahānau ka manaʻo ʻokoʻa. E, mau hoahānau nō māua. ʻŌlelo ʻekalesia kēia, e, ʻōlelo ʻekalesia kēia, e, hoahānau. ʻAe ua walaʻau ka poʻe no ka ʻekalesia. No ka ʻekalesia. E, ʻo ia ke kumu. E naʻe, he mau hoahānau. A, ʻo ia, e, ʻōlelo ʻekalesia kēia. And then, a, ʻaʻale, a i Provo, i noho ai ka, i Orem nō hoʻi, i noho ai ka ʻohana ʻAikau, ʻAikau no Maui, me ko, ko lākou kūpuna, a pāpā, a tūtū kāne, tūtū wahine. Akamai lāua ʻelua walaʻau Hawaiʻi. A hele mai nō tūtū, hui like nō mākou, a ʻo au koʻu tūtū ponoʻī nō me ka ʻohana kiʻi ʻohana ʻAikau. A loaʻa ka video a koʻu auntie paʻi ai mākou ke walaʻau Hawaiʻi nei nō, a ka hui like nō, pāʻina nō i ka hale me kēnā walaʻau Hawaiʻi nō, i Orem nō. I Orem nō. A iā ʻoe kēlā video? ʻAʻole me aʻu kēia manawa, a nīele wau i koʻu auntie inā loaʻa kāna kope me ia, a pono nō wau e e kiʻi kēlā. Yeah, pololei nō ʻoe. Kala mai nō ʻoe ua hoʻopau iā ʻoe ka walaʻau mai. No laila, ʻolua ua noho hoʻopaʻa nō ʻolua i ka ʻōlelo mai loko mai ka puke. Mai ka puke mai. E, a. Me kēia poʻe Lipine. ʻAʻole. ʻAʻole loaʻa mai kēia mau lola kupuna a ko māua hoʻi ʻana mai ʻaneʻi. ʻAʻole. E, ʻaʻole piha hoʻokahi makahiki ka aʻo ʻana ma laila. A koʻu lohe ʻana iā ʻoe, a maikaʻi loa kēlā kani ka leo, a inā no ka puke wale nō mai nō. E, ʻaʻale, e. Ma hope mai, hoʻomaka wau hoʻolohe i kēia mau lola. Kēia mau lola loaʻa maila iaʻu, ʻo ia nō nā lola o ka poʻe tūtū walaʻau ana. ʻO wai kekahi poʻe? ʻO kēlā mau mea a pau loa, ʻo John Alameda, oh, yeah. Hattie Au, oh, yeah. Peter Kau. Yeah. Oh, oh, Peter Kau. Nui ʻino e, a ʻo koʻu mea, hoʻolohe lākou a pau loa, ʻaʻale wau hoʻolohe wale no ka leo kāne, hoʻolohe wau ka leo wahine kekahi, a ʻAʻole he mea hoʻopili wale nō. Kaʻu mea lohe ai, ʻo ia nō kaʻu mea hoʻāʻo ai hoʻopuka, e like me kaʻu i lohe ai. A kuʻu wā hele ai i ka ke kulanui o Mānoa, ʻo ia ka papa mua loa aʻu i komo ai, papa ʻehā ʻoi ʻekahi. Hana wau kēlā hōʻike. Ka mea, a i ke kulanui, no ka hoʻoholomua iā ʻoe i luna. ʻE, kēlā hōʻike ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, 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 ʻae. ʻO pūʻiwa e koʻu kaʻu mea kuhi ai a ʻo komo paha wau kēia lumi a walaʻau wale nō me ke kumu. A pēlā nō lākou a ʻano ʻāna mai ka mākaukau me ka ʻole. E naʻe, Kākau, heluhelu, ʻoe nō nā mea nui, a ma hope hoʻolohe kekahi loa. E naʻe, ʻaʻahe poʻe walaʻau me aʻu. ʻAno pūʻiwa, a ʻoe nō kaʻu kuhi. And ke haʻi aku nei iā ʻoe, ke ʻoe lilo nō ʻoe he mea hoʻi he kumu malila, like pū nō ka hōʻike, no ka mea, ne ʻoe mamake ʻoe e lilo he kumu malila, hana like pū nō me kēlā. And ua haʻohaʻo nō hoʻi wau ma hope koʻu hana ʻana i kēlā hana e lilo ai ʻoe he kumu malila and ma hope ua pau ka hana iaʻu i ka hana ʻia a ua hai ʻia wau e. A no kēlā hana ua haʻohaʻo nō hoʻi wau. ʻOi wale nō, ʻano ʻē a. ʻOe kuʻu manaʻo. E, no ka mea, ʻo au, ʻaʻole wau hele ke kula e aʻo i ka ʻōlelo. No laila, ʻo ia nō ka, ka manawa mua loa aʻu i, i ʻike ai i kēia poʻe, hui ai me kēia poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, ka poʻe haumāna, ka poʻe kumu. E, ʻaʻole lākou walaʻau mai iaʻu, ʻaʻole pēlā ka hōʻike. E naʻe, mau pule aku nei, leka maila kahi mea iaʻu, oh, ʻoe a komo ana ka papa, ʻehā ʻole ʻekahi. Nui kuʻu pūʻiwa, ʻehā ʻole ʻekahi, ʻaʻole wau komo i kahi papa. Komo paha wau ka papa ʻekahi ʻole ʻekahi. Mm. Oh, ua like pū. Lākou hōʻole mai iaʻu. Ua hōʻole iaʻu? ʻAʻole. Oh. Hoʻomea, ma kekahi ʻano hōʻole. Hoʻokohu iā ʻoe e komo. E, ʻo ia nō. Mai nō komo kēlā papa. Pau kēlā ʻike iā ʻoe. Oh, maikaʻi nō ʻoe. Holo E, mahalo, mahalo ke Akua, maikaʻi nō kēlā. E, no laila ʻo ia nō koʻu moʻolelo ma ka aʻo ʻana ka ʻōlelo. ʻAe. A Ma hope o ka puka ʻana o kēia ka lā mua o ke kula, e a mākou hoʻolauna a mea ʻo ʻo au maluhia no kēia ʻāina nō, a puka nō mākou i waho. A ʻano like me ʻoe, hilihili kahi mea ma koʻu poʻohiwi, he hauma, he hoa papa nō. A pehea lā ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo? Ma ka poke nō, hoʻolohe nā lola, ʻaʻale. Ka puana, ka kani o ka leo. ʻAe. Hoʻolohe wale nō, hoʻolohe wale nō, walaʻau. Hoʻopili, hoʻopilipili nō ʻoe. E. ʻAe. ʻAno huikau, e, ʻo ia ka, ka manawa mua a kekahi mea nīele mai iaʻu no kaʻu aʻo ʻana ka ʻole. Pehea, e. E, pehea ʻoe i ʻapo ai me kēnā ka hoʻopuka ʻana? No kekahi haumana a kēia, ʻo makahiki ʻekolu, ʻo ia, a ma ka makahiki ʻekolu, a like nō kāna nīnau. Kēia ka makahiki ʻelua paha koʻu hele ʻana, nīnau mai i ka mea like, haʻi wau iā ia, oh, hoʻolohe iā kēlā mau lola ma ka leo Hawaiʻi, he aha kēnā? Ka leo Hawaiʻi. Clinton Kanahele, he aha kēnā? ʻAʻole i, i lohe ma mua, ʻaʻole i kamaʻāina. Walaʻau e kū ana nō ka kumu i mua o mākou, walawalaʻau mai e, aʻo mai iā mākou. Huli pono wau iā, e, nānā kaʻu kelepona, hōʻike wau iā ia kēlā minuke nō. Ia, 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 ʻOe, ʻaʻole ia. ia. ʻOe lā kaʻu poʻe kumu, ʻaʻole hōʻike iā ʻoe. Mm. A i ʻole ua hōʻike nō, a ʻo ia lā mea moloā paha. Ia nō, ʻo ia nō, ʻo ia nō. E naʻe. And na ka pule, ʻokoʻa nō kēlā kumu aku nō kēlā kumu aku nō, ʻaʻole likelike kā lākou mau hana a pau loa, akā, akā nō naʻe, ua inā no loko mai nō lākou a pau loa, no loko mai o ka lumi papa ko lākou aʻo ʻana. E, ʻo ia nō. A ʻike wau ka hapa nui o ka manawa hoʻopilipili nō lākou i ka hana a kāna mau kumu, ke ʻo ia lilo ʻo ia he kumu. E, a me ka maopopo ʻole, a he aha lā hou aʻe ka hana e hana ai, e? A ke loaʻa kahi manaʻo, puka mai nō hoʻi kekahi manaʻo maikaʻi, a kekahi manaʻo maikaʻi mea waiwai i ka hoʻohana ʻana, e like nō me kēia nei. Loaʻa nō ka poʻe kumu e hāʻawi ai, paipai ai, koikoi ai nō hoʻi, e hoʻolohe nā haumāna kēia poʻe mea nei. Uh, but nui ʻino koe ka poʻe kumu ʻaʻale, ʻaʻale hana. Oh, a ʻano nui kuʻu noʻonoʻo ka, kaʻu ʻike ʻana kēia, e, no ka mea, a ua ʻano kaʻawale, kaʻawale, ʻo ia kaʻu mea ʻike ai. A ua ʻike wau kēia kiʻi, a, a ʻo ia kona inoa, Kainoa Wright. E ninaninau ʻia ʻoe ia e kekahi mea ma kēia video, a mea mai ʻoe, ʻaʻahe oʻu hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoihoi wau ka ʻōlelo makuahine. A, mahalo, e. A, maikaʻi kēnā, mahalo kēnā. ʻO ia ka wā aʻu i ʻike ai, ua kaʻawale, ua ʻokoʻa. Mahalo ua kamaʻāina ʻo ia Tūtū Wright. ʻO ia nō. ʻAe, no ka mea, ua hana ʻo ia ma ko mākou keʻena. A ʻo koʻu hoʻomaka ʻana e aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka mea hoʻi, ma ka, ma Mānoa, a makahiki 97. E, e kala kēia. But ʻo ia malila me a Tūtū Hale nō lāua ʻelua poʻe kūpuna kēia. E hoʻomaopopo nō iā Tūtū Wright, ʻoluʻolu nō ʻo ia, nahenahe kona ʻano. A, a Tūtū Hale hoʻi, a ʻoluʻolu nō, maikaʻi nō, but ʻoi aku kona, a kona ikaika. E ʻoi aku kona ʻaoʻao. A lele ʻo ia i ka nuku kekahi manawa, but hauʻoli wau iā lāua ʻelua, ua a nui koʻu aloha iā lāua. A like pū nō me Dūdū Kapahulehua, a ʻo ia hoʻokahi wale nō ke kāne i loaʻa ma waena o lākou poʻe kūpuna noho i loko o ke keʻena. But ʻano ʻē nō hoʻi kēlā hana a maikaʻi nō ka ko lākou hele mai noho nō i loko o ke keʻena. Loaʻa nō kēia poʻe e ne ʻoe he haumāna ʻoe, hiki nō iā ʻoe ke hele mai, but ua ʻike nō paʻakikī kēlā iā lākou kekahi, no ka mea, a ʻo ia, ʻaʻole ʻoe maʻa ʻōlelo Hawaiʻi, e, ʻaʻole ʻoe maʻa ka walaʻau, a hele mai nō ʻoe noho ma ka ʻaoʻao kiʻi tūtū, tūtū right nō, tūtū hale nō, and then paʻa ka waha, ʻaʻole mea walaʻau ai. He aha ka mea walaʻau ai? ʻAʻohe maopopo iaʻu. A likelike nā manawa a pau loa. Pehea ʻoe? Maikaʻi. No hea mai Pau. Pau, pau ma laila. E, pau ma laila. And nā hele moloā kēia noho ʻana, and uh, hoʻi hou mai nō ʻapōpō, like pū, a hoʻi hou mai nō koe, a like pū. Auē nō hoʻi, e ua minamina au i kekahi manawa, ʻaʻole wau i manaʻo ua akamai ka hoʻohana ʻia o lākou. E, mahalo ka loaʻa, but ʻaʻole i akamai loa ko lākou hoʻohana ʻia. E. A i, yeah, you know, uh, but mahalo ka mea loaʻa, no ka mea, kēia manawa, hana nui ka loaʻa, kēia manawa, ʻo wai koe, ka poʻe kūpuna, hiki nō ke hana me kēlā, ʻaʻole loaʻa. Kēia manawa, aia nō ʻo Lolena ma laila, ʻo ia hoʻokahi nō e. Ke hoʻomaha maila, e, ke hele nei kona manawa hoʻomaha. E, ʻo ia nō. E, mahalo ia e, ʻo ia kekahi mea aʻu a kamaʻāina au iā Aunty Lolena mai koʻu wā pēpē mai nō. E, no ka mea, kona tita, kona keiki, kona keikuʻana, e, Aunty Lolena, kona keikuʻana ʻo, ʻo ia ʻo Aunty Emily Alikaian, ʻo ia ka hoa noho o mākou. Ko mākou hale i Kekaha, a ma kai ʻaoʻao o Aunty Emalia. A Aunty Lolena mā no Honolulu nō lākou e noho ai, e me kāna poʻe keiki ʻo Pua me Duke me Nani Boy. A, but, hele mai nō lākou i ke kauwela e noho ai i, i, i ʻō, e me Aunty Emalia. E, no laila, ʻo ia koʻu mea kamaʻāina nui iā Pua, kāna kaikamahine. Mai koʻu wā pēpē mai nō, hoaloha like nō mākou a pau, ʻo au me koʻu poʻe palala me nā tita a Pua nō, Duke nō, Duke ʻano pae māua, pae nō ʻo ia me koʻu kaikaina. But, uh, and kēlā manawa ʻo Duke, ʻo ia ke keiki a Aunty Lolena, ʻaʻole walaʻau haole, kona wā ʻōpiopio. Kēia manawa, poina loa ʻo ia walaʻau Hawaiʻi. E, ʻaʻole ʻo ia walaʻau kanaka kēia manawa, ʻo Duke. ʻO ia nō. E, haʻalele loa ʻo ia i ka uh, walaʻau Koho ʻoe hana kēia ʻano? A? Ua koho ʻo ia. ʻAʻole maopopo. Pehea, no ka mea, uh, hana nui, e, no ka mea, ua noho nō ia i Honolulu nei, ʻaʻole maopopo loa iaʻu kona moʻolelo, akā, ua haʻalele ʻo ia ka mea a walaʻau kanaka ʻana, I think kona wā a ʻōpiopio ana i neʻi Oʻahu nei. ʻAʻole me kēlā, eh, and uh, you know, a ke ʻoe he ʻōpiopio, inā ʻaʻole paʻa loa ʻo loko ou, eh, i loko kou naʻau ikaika loa, ʻaʻole ʻoe nānā ka haʻi ʻana kekahi poʻe, a laila hoʻomau nō ʻoe. But inā nānā ʻoe i ka manaʻo ka haʻi ʻana o kekahi poʻe a puni ou, a ma laila ʻoe e hoʻomaka e ʻano kuʻihē nō hoʻi iā ʻoe iho, a ma laila e kāpekepeke ai kou naʻau a ma hope haʻalele nō ʻoe. E. Mea ma ka pepa nui, ua kikokiko nō ʻoe, a ʻole he kākau lima ma mua, a e kikokiko nō e ka pepa nui Masters. Tūtū Song e. E. Ma ka mikini nō. Ma ka mikini nō. E. Pehea ka kēia mau huaʻōlelo? No ka mea, e hoʻokahi makahiki aku nei, nui kuʻu lohe ʻana kēnā huaʻōlelo a kona ʻike. Kona ʻike. Auē. E naʻe, ʻaʻole ua lohe ma kēlā mau lola. No, you know, no ka mea, a ua hele au i ke kula BYU ʻelua makahiki, e, a ua hana nō a ma ka PCC nō e like nō me kaʻu i haʻi nei iā ʻoe, ʻaʻole, ua, ua hoʻomaha nō wau i ka hele ke kula. Ua hoʻomau ka hana a ua hoʻomaha nō naʻe wau i ka ka hele ke kula. A hoʻomau nō ka noho me Tūtū he aha lā, but ua hoʻomaha liʻiliʻi nō i ka i ka hele i ke kula. Ua hele au lalau, a hele ʻo ia koʻu manaʻo i hele e noho ai i Utah. A haʻalele au i ke kula, ua mamake au e e nānā i ke ao he aha lā. A ua hele au ma laila, loaʻa ka hana, hana piha manawa ma ʻō. ʻAʻole au i hele i ke kula. A ua leleʻa nō nui nā hoaloha he aha lā, e, a ua hauʻoli au i koʻu ʻōpio ʻana. A no laila, ma ʻō, ʻo ia, ua, ua ʻike au i ka hana, a. Akā, ma hope mai, ua hoʻomaka au e noʻonoʻo hou i ke kulanui. E, a, e, ua hoʻomaka au i ke kulanui, pono hoʻopau. Akā, ua ʻano haʻalele wau i ka noʻonoʻo ʻana i ke kula BYU, ua mamake wau manaʻo, e, pehea ke kulanui i Hilo? No ka mea, aloha au iā Hilo, a nui ko mākou ʻohana i Hilo. A kekahi poʻe tūtū, a oʻu, no Hilo nō, and ua laʻu Hawaiʻi nō i kēlā manawa. But, uh, and, uh, kahi mea nō hoʻi, uh, ma ka ʻaoʻao, no ka mea, ke keikaina o koʻu tūtū Annie, e koʻu tūtū ponoʻī nō, Ai nō ʻo ia ke ola mai nei, 97 nā makahiki i kēia manawa. And uh, ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia walaʻau Hawaiʻi maoli, ʻaʻole. But lohe ʻo ia, hiki nō iaʻu, hiki nō iā kāua ke moʻolelo wale aku ia i nā mea like ʻole ma ka walaʻau Hawaiʻi nō. And maopopo loa ʻo ia me ka pane mai nō o mea ʻōlelo haole. E nā mea like, hiki iā ʻoe ke hana kolohe iā ʻoe. But uh, me kēlā, no laila, ke wau hui wau me koʻu ʻaunty Mommy i Hilo, me kēlā wau, no ka mea ua, uh, ua kēnā mai koʻu tūtū ponoʻī nō, e, ke ʻoe hui aku ʻoe me ʻaunty Mommy, walaʻau Hawaiʻi nō ʻoe i ai. A, no laila, me kēlā nō a hiki kēia manawa, me kēlā nō ke hui hou au, no ka mea e, e, e hoʻi ana au i Hilo kēia hopena pule. Hui ana au me ʻaunty Mommy, me kēlā nō, a hoʻomau ana nō ʻo ia ma ka ʻaoʻao kēlā, ʻo ia hoʻi nō kaʻu i kēia moʻolelo. Ua huli koʻu manaʻo e haʻalele iā Utah a hoʻi mai i Hawaiʻi nei, hoʻi mai i ka ʻāina, hele hoʻopau au i ke kulanui i Hilo. No laila, ua hele au i Hilo, ʻaʻale paʻa koʻu bachelor, koʻu BA, ʻaʻale loaʻa. A e nui koe ka hana e hana ai e hoʻopau ai i kaʻu hana, akā, akā, ua hoʻomaka au e hui a hana me kēia poʻe e hana nei kēia mau hana e pili ana nā kula ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. E Larry Kimura mā nō, Pila Wilson mā nō. Ua hauʻoli wau no ka mea ua loaʻa nā hoa. Akā, hoʻomaopopo nō ʻoe, mai koʻu manawa mai hele i ke kula Kamehameha, ʻaʻole au mamake e komo i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ua nui ka hakakā i loko o koʻu naʻau, ʻaʻole au mamake. Ua haʻi wau, inā ʻaʻole nā tūtū, ʻaʻole au mamake. Inā ʻaʻole me koʻu poʻe hoaloha nō no Niʻihau, ʻaʻole au mamake. Ua holo wau, holo nō iaʻu me kēlā ma mua mai. But kēia ua huli wau ma ke ʻano. A e aho, e aho wau e komo, e hoʻopau ai i kaʻu mea i ʻōlelo ai he mamake nō au e, e hoʻopau ke kula nui. ʻAʻole au nānā ka palapala, ʻaʻole au nānā he aha lā ka māhele kēia palapala, mamake au i ka palapala, kēlā koʻu noʻonoʻo. Ua, ua hoʻi nō wau a hele au hoʻopau ke kula ʻana i, i Hilo a ua kono lākou iaʻu ʻo, a Pila Wilson mā. E komo me lākou i loko kēia kōmike hana hua ʻōlelo, ua hele wau me ka hauʻoli. Ua hauʻoli wau, ua nenea wau i ka hui aku me kēia poʻe, hiki nō ke walaʻau wale aku e like nō me kēia nei. Nā ʻano mea like ʻole a hoihoi nō hoʻi nā mea hou a lākou i moʻolelo maila iaʻu, ua, ua nenea wau, ua hoihoi wau. A pēia pū kēia hana ʻana, ua manaʻo wau he Ua huli loa koʻu manaʻo, a ma mua, ʻaʻole mamake kēia manawa, manaʻo, ah, maikaʻi loa kēia hana, eh, maikaʻi loa, he waiwai loa kēia, pono nō kākou e hana kēia. But, hele nō kākou i ka hālāwai, oh, hakakā, hakakā, hakakā. A ʻaʻole, ua pono ka hana, ua maikaʻi ka hana. But me kēlā, ʻaʻole hiki ke holo hoʻokahi manawa nā manawa a pau, ʻaelike kākou a pau nā manawa a pau, ʻaʻole hiki. Ua loaʻa ka ʻaelike, nui ka manawa i i loaʻa ai ka ʻaelike. Kēia ʻōlelo kuanaʻike, ʻaʻole loa au i ʻae. ʻAʻole loa au i hoʻokipa. Muli ʻoe, he lālā nō o kēlā mea i kēlā wā. ʻAe, ua hakakā au, ʻōlelo aku, ʻaʻole kēia he mea Hawaiʻi. A, kuana. Lōlō kēlā ʻōlelo, ʻaʻole me kēlā ka manaʻo o ka poʻe Hawaiʻi, ka poʻe kūpuna poʻe ʻōlelo Hawaiʻi maoli, e, but ʻo ia ka manaʻo o kēia ʻōlelo. Me he mea lā, ʻo ia nō, but ke haʻi nei au iā ʻoukou, ʻaʻole kēia ka manaʻo. E, ʻokoʻa, e, no laila, hāʻule loa ka manaʻo o kēia ʻōlelo ʻana. Na kēia poʻe hou, ʻōlelo haole, e, ʻaʻole poʻe ʻōlelo Hawaiʻi maoli mai kānau mai nō, Poʻe haole a makua, kanaka makua, hele ke kula a hoʻopaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kona ʻano nō he kanaka ʻōlelo haole ʻo ia, a ʻo ia ka mea e hana nei kēia huaʻōlelo nei. ʻIke nō ʻoe kona ʻano ʻē, kona mea ʻano ʻē, lōlō, a me ka manaʻo nō ʻo ia nō ke ʻano manaʻo a nā mea a pau loa o loko o ka naʻau o kēia poʻe walaʻau kanaka nō me kēia huaʻōlelo āu e ka mea walaʻau haole i hana ai. E kū hōʻike ana nō lākou, ʻaʻole, he kū hōʻike kēlā nou. ʻAʻole no lākou. Lākou nō ʻo lākou, ʻo ʻoe nō ʻoe. Inā he manaʻo nō ko loko o kēia huaʻōlelo, nou kēlā manaʻo, ʻaʻole no lākou. Ua hōʻole wau. But, kōmike hoʻokahi nō mākou, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke waewae. No laila, no ka mea, ua kuni ʻia ko mākou inoa he kōmike kēia. But ua hāʻule koʻu ʻaoʻao, I think, no kēlā huaʻōlelo inā hoʻopololei koʻu hoʻomaopopo ʻana ʻo wau hoʻokahi wale nō ka mea i hōʻole. Nā lālā ʻē aʻe ua ʻae. E. Nui ka manawa me kēlā, eh? E. Kahi manawa lanakila koʻu ʻaoʻao, but kēia ʻaʻole. E, koʻu wā ma ke kula, lohe nō wau kēia huaʻōlelo, E like me kaʻu mea hāʻike nei iā ʻoe, ʻae maʻa koʻu pepeiao kēia ʻano, no ka mea, hoʻolohe wale nō kēia mau kūpuna, ʻaʻole lākou hoʻohana kēia huaʻōlelo, a he loaʻa. Nui ʻino koe me kēlā. A kaʻu mea hoʻomaopopo ai, i mea aha kēia huaʻōlelo, ʻae, ʻaʻole nele ka ʻōlelo kēia ʻano manaʻo, no ka mea, he mau hua manaʻo o ka huaʻōlelo perspective e. Ne kū kāua, kū paha ʻoe kēlā ʻaoʻao ke alanui? Koʻu ʻaoʻao e manaʻo nei, koʻu ʻaoʻao kēia e walaʻau nei, me kēlā ka haʻi a nā poʻe kūpuna, me ka maopopo o kākou a pau, ʻaʻole ʻoe haku wale kēia huaʻōlelo hou no ka wehewehe kēlā manaʻo, ʻaʻole kēlā he mea hou. Ua hoʻoholo ʻia ʻo ke komo kēia kōmike, No ka hana ʻana nā huaʻōlelo e pono ai nā mea hou. Nā mea hou. Kēlā, ʻaʻole kēlā he mea hou. Mea kahiko. E, loaʻa nō nā huaʻōlelo. ʻIke. A, kaʻu mea ʻoi aku, e, a, kēia ka mea ʻoi aku, kikoʻī. Kiko dot ʻī se. Pehea kēlā e specific ai? Mea ʻole. E, pohihihi, mea ʻole kēlā. But, ai nō lākou ke, ka poʻe hoihoi loa kēlā ʻōlelo, e noʻonoʻo nei ma loko no ka ʻōlelo haole, ʻo ia ke kumu. ʻAʻole maopopo iā ʻoe no ka manaʻo nui kēnā huaʻōlelo. Lolo! Lohe wale nō wau. Ma laila wau kēlā manawa ma ke kōmike ua hōʻole. ʻAʻole loa, ʻaʻole kēlā he mea hou. No ke aha kākou ke kōmike e walaʻau kūkā nei kēia manaʻo? ʻAʻole kēia he mea hou. 3D printer he mea hou. ʻO ia hoʻi. Okay, walaʻau kākou ka 3D printer, okay. Specific, ʻaʻole kēlā he mea hou, no ke aha ʻoe e manaʻo nei he pono kēlā? You know, a mai loko mai kō ʻaoʻao noʻonoʻo haole wale nō e noʻonoʻo nei ʻoe me kēlā. You know, a ʻano ʻē loa, ʻano ʻē loa. ʻO mea kēlā makahiki aku nei, hoʻolelo, hoʻolaha wau kēia ʻōlelo, koʻu manaʻo no kēia huaʻōlelo, kuanaʻike, kekahi mau huaʻōlelo. Mai kēlā puke mai e Māmaka Kaiao. Nui ka poʻe kūʻē, huhū kahi poʻe iaʻu. ʻOe. ʻAʻole maopopo. E i ke aha? Ma mea Instagram e, no laila ʻokoʻa ka inoa, loli, hoʻololi ka inoa e, ʻaʻole maopopo ko lākou mau inoa. Ma, ma Instagram e. E. A, ʻaʻole koi ʻia e, e kākau kou inoa maoli. Hiki ke kākau. Ah, ʻo ia, ʻae, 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 ʻae. E, no laila he inoa kapakapa nō paha. ʻAe, ʻae, ʻo ia. ʻAʻole maopopo, ʻaʻole he kamaʻāina kēia poʻe. E naʻe, nui ka poʻe ʻano kūʻē mai iaʻu. A kaʻu mea i haʻi ai. He aha kāu mea i haʻi ai? E, ʻo kaʻu, ʻo kuanaʻike, nui ka manaʻo o kēia, a inā kū wau ma kēia ʻaoʻao ke alanui, kū ʻoe ma kēlā ʻaoʻao, a he kaʻa ulia, ʻokoʻa koʻu ʻike, ʻokoʻa kou. E. ʻO kekahi manaʻo. ʻAe. A i ʻole ka, ka noʻonoʻo, ka manaʻo, ʻo ia nō kekahi mau manaʻo. No Koʻu manaʻo, koʻu manaʻo ʻana, kuanaʻike, ʻo ia, ʻaʻahe wahi mea grammatical o kēlā. Kuanaʻike, kū ana, ʻaʻole, kū ana a ʻike, kū ana ʻo kina, okay, kū ana a ʻike, kuanaʻike, ʻaʻole, ʻaʻole kū ka pilina ʻōlelo, ʻaʻole kū, ʻaʻole kū e like me ka mea ʻōlelo Hawaiʻi maoli. No laila, lōlō kēlā ʻōlelo nā ʻaoʻao like ʻole. And ke haʻi aku nei au, lōlō. ʻAʻole mo, a e kuʻu ʻohana, ʻaʻole ma, mākou hoʻomau kēia huaʻōlelo. No ka mea. Malia ʻoukou. A like pū nō poʻe Niʻihau, ʻaʻole komo, ʻaʻole komo kēlā ʻōlelo, lākou ka poʻe e mālama mau nei i kēlā ʻano noʻonoʻo ʻana, e. ʻO ia ka ʻaoʻao o ka noʻonoʻo ʻana o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi maoli. E. Me kēnā. ʻAʻole komo kēia manaʻo haole pono iā kākou kēia ʻōlelo like me. ʻAʻole. ʻOkoʻa nō, ʻokoʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, yeah, ʻokoʻa nā mea, ka noho ʻana. Kekahi ʻo koʻu, ke kumu koʻu kūʻē ʻana kēia mau huaʻōlelo hou, koʻu hui ʻana me kekahi poʻe Niʻihau, maopopo nō, ʻaʻole lākou hoʻohana nei kēia mau huaʻōlelo. A ke, ke lohe lākou kēia mau huaʻōlelo puka ana mai ka waha mai o kekahi mau haumāna. O ke kula. E, ʻaʻole maopopo. No, but ʻaʻole wahi mea maopopo, pololei nō. But koʻu ʻaoʻao, e, kaʻu, a kekahi ʻaoʻao ua ʻōlelo wau ma mua nei, ʻaʻole hiki ke hoʻāhewa. Kaʻu mea e hoʻāhewa ai, ʻo ia hoʻi ka hoʻokano, hoʻokiʻekiʻe, hoʻokelakela, a ʻo ia hoʻi kēlā ʻano, ʻo mākou ka poʻe e hoʻolaha nei kēia mau huaʻōlelo kikoʻī ma, kuanaʻike ma, a lōlō ka poʻe Niʻihau no ko lākou maopopo ʻole. Loaʻa kēlā ʻaoʻao. E, ua ʻike wau. E, ʻo kahi. And uh, ʻo au he unuhi wau e kaʻu hana, a nui kaʻu hana nā ʻano palapala like ʻole e hai ʻia wau no kēia unuhi ʻana. Koho nō wau e hōʻalo kēlā mau huaʻōlelo kekahi manawa a hana wau kēia poʻe unuhi ʻana no nā ʻano hui like ʻole me nā keʻena o ke aupuni nō, nā ʻano hui no waho nō, a hoʻouna ʻia nō iā lākou. Kiʻi nō lākou kekahi poʻe nāna heluhelu i kaʻu hana, maikaʻi kēlā hana, pono nō ʻoe e hōʻoia, maikaʻi kēlā hana. Akā, loaʻa hou mai ka pane iaʻu, No, pono ʻoe hoʻohana ia kuanaʻike, pono ʻoe hōʻole wau, kākau hou au i kēlā hui, haʻi aku ʻoe i kēlā poʻe, lōlō ʻoe, ʻaʻole. ʻAʻole loa. No ka mea, ʻo wai ka poʻe pono loa iā lākou kēia palapala, ʻo ia ka poʻe maopopo ʻole ka ʻōlelo haole. ʻO wai kēlā poʻe? Poʻe Niʻihau. No ke aha ʻoe lawe nei kēia mau huaʻōlelo hou me ka maopopo ʻole, ʻaʻole mea o kēlā huaʻōlelo, hāʻawi ka poʻe Niʻihau me he mea lā e ʻapo nō lākou. ʻAʻole lākou ʻapo. A inā he palapala kēia no lalo mai ke keʻena ka ʻOihana Ola, ka Papa Ola e, o ma lalo ke aupuni. He ola a he make ka hopena kēia palapala inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke heluhelu me ka maopopo loa, Pono nō ʻoe e kākau no ka pono o kēia poʻe e heluhelu ana. ʻO ia kēnā pila mamake lākou koi ka ʻokina me ke kākō. ʻO ia kēnā. Mea ʻokoʻa kēnā. A ua pili, ua ʻano, ua ʻano pili nō. But laki nō wau, a laki nō kākou, ua hāʻule. Ua hāʻule kēlā manaʻo. No ka mea, ua mamake ʻia e laulau ʻia mai kēia mau manaʻo like ʻole i loko o kēia pila hoʻokahi. A, but ua hoʻāʻo ʻia nā ʻaoʻao like ʻole no ka mea, kekahi manawa ua wehe ʻia kēlā manaʻo no ka ʻokina me ke kākō e wehe ʻia aʻe no loko mai o kēia manaʻo. A kū hoʻokahi nō ʻokina kākō ʻo ia wale nō i loko kēia pila, hāʻule kēlā. Mahalo. A kekahi manawa hui ʻia nō i loko kekahi manaʻo pila me ka manaʻo pono e hoʻolawe hoʻohana kēia mau puke ʻo Mamaka Kaiao nō ua kūʻē nō, ʻaʻole ʻo au wale nō, akā me kekahi poʻe nō no Niʻihau. Ua hele nō mākou i ka hale kapikala e walaʻau kūkā nō me ka poʻe luna aupuni no kēia nīnau and ua hoʻolohe nō lākou a ma laila i hoʻopau ʻia ai. But a, a ko mākou lohe mākou kēia, ʻo ia ʻo au a me kēia poʻe hoa o mākou ke hele nei paipai i kēia mau manaʻo, a no ke kōkua ka ʻohana Niʻihau me kēlā, kahi manawa, a lohe nō mākou ua hoʻokomo malū hou ʻia ma kekahi ʻaoʻao i ʻole ma kekahi ʻaoʻao. A, a laila, he, he pono loa mākou e makaʻala. And ʻaʻole o pūʻiwa ne kēia makahiki aʻe e ʻike hou nō kākou. Yeah. But uh, kā mākou i ʻōlelo aku nei, e, no ʻoukou nō kēlā, ʻaʻole kēlā kā mākou mea e namunamu nei. E, but mālama ʻia ka manaʻo a me ka mea e pono ai ka ʻohana Niʻihau me ke ʻano ʻōlelo Hawaiʻi i hoʻomau maila mai e ka lalo mai. E, ʻaʻole e hoʻohuikau ʻia me he mea lā hoʻokahi wale nō ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. A, you know, no laila, a, and ke hōʻole loa me ka mōakāka loa kēlā puke, ke hōʻole loa nei nō mākou, no ka mea, huikau ʻia nā mea maikaʻi a me nā mea maikaʻi ʻole i loko o kēlā puke hoʻokahi. No laila, inā ʻoe e ʻōlelo he pono loa e hahai ʻia. But uh, I think kekahi pilikia hou aʻe, ʻo ia hoʻi ka poʻe hana i loko o nā keʻena o ke aupuni. Nā ʻoihana, nā keʻena like ʻole, nui ʻino e. Nui. But ka poʻe hana i loko o ke keʻena, ʻaʻole lākou walaʻau Hawaiʻi. ʻAʻole lākou maopopo. But eia lākou ke kuhikuhi nei, pono e hana me kēlā me kēia, me ka maopopo ʻole. You know, kēlā kaʻu mea e nuha nei, e. Mea mai, mamake nō au kēia manaʻo āu i hōʻike mai nei, ʻaʻole mamake e hoʻāhewa wale aku e. A no ia, ʻo kaʻu mea nīnau paha hope loa, inā hiki, ua ʻokoʻa nō ka ʻōlelo o ka poʻe tūtū o kēlā wā, a ʻokoʻa naʻe kēia ʻōlelo e, kēia manawa. A pehea lā, he aha kekahi mau mea i hiki ke hana ʻia? He aha kā kākou mea hana i ma ka hoʻopili ʻana i like? A like nō me kāu, ua haʻi mai nō ʻoe, ua haʻi mai nō ʻoe. E, e Pono nō ʻoe e hoʻoikaika i ka mea, ka ʻapo ka mea i loaʻa, e? A pono kākou e hoʻomaka ma laila. A laki nō kākou ka hana mīkini kēia manawa, e? A me kēia nō, me ka hana mīkini nō o kēia manawa, hiki nō iā ʻoe ke hele kiʻi koke kēia poʻe ʻāpana hoʻolohe, a e, e hoʻolohe i kēia poʻe kūpuna, nei ʻoe mamake e hilinaʻi, hilinaʻi kēlā. E, a, akā, ka hapanui aku o ka manawa, hilinaʻi loa ʻia ke kumu i loko o ka lumi papa me kona mau hemahema. A, ne, ʻo ia, no loko mai nō ʻo ia o ka lumi papa, a ʻo kāna mau kumu, no loko hou mai nō lākou o ka lumi papa nō, e like nō me ʻoe, he aha ka mea e pūʻiwa ai? ʻAʻole hiki ke ʻokoʻa inā hahai wale aku nō, eh? But, uh, no, he aha ka mea hou aʻe, eh? He aha ka mea hou aʻe? Ua pau, eh? Ua koe nā pua, eh? A koe nō nā pua me ka maopopo ʻole. E, and ʻaʻole no kākou a pau, ʻaʻole no kākou a pau kēlā hewa. Uh, you know, ʻo ia ka mea paʻakikī, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo hoʻokahi ʻano wale nō, eh, hoʻokahi ʻaoʻao wale nō. E, nui ka huikau e noho nei i kēia manawa. Hana nui nō ka ʻaʻole kēia ʻōlelo. Hana nui. Hana nui no ka mea kokoke loa make loa. E, no laila, e like nō me kēia nei, ke ʻōlelo ʻia nei i kēlā mau makahiki 70, e, kēlā mau makahiki 70, ʻo ia, ʻo ia ka mea e ʻōlelo ʻia, hoʻomaka ʻia e, e ala hou, e, i loko o ka lumi papa, ka walaʻau kanaka me kēlā, e, e, no ka hoʻopaʻa ʻana no loko mai ka puke a me ka lumi papa a me ke kumu. Me kēlā, me ma waena o kēia poʻe e ʻapo nei ka ʻōlelo, he poʻe ʻōlelo haole lākou, e, ʻo ia ka mea hou o kēlā manawa. A no laila, ka poʻe hānau ʻia hānai ʻia ma loko no ka walaʻau kanaka, e, a lākou ka poʻe e oʻo nei, hele loa nei, e, ua hele nō ma ʻō. ʻO ia ka ʻōlelo ʻekalesia kēlā, ua hele ma ʻō. A No laila, ʻo lākou ka poʻe e hele nei. Ke piʻi nei ka nui kēia poʻe no loko mai no ka lumi papa me kēnā. ʻO ia mau nō e make ana kēlā ʻōlelo. No ka mea, ala ana kēia ʻōlelo. He ʻelua ʻōlelo ʻokoʻa. E, he ʻelua, he ʻelua kaila ʻōlelo, he aha lā ka mōakāka loa, e? ʻElua ʻōlelo, ʻelua kaila ʻōlelo, he aha lā. But, kēlā ʻōlelo pau ana. E, kēia ʻōlelo ola ana. No laila, ke hele nei me kēlā, ʻo ia mau nō ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi me kēlā. E, no laila, e, me kēlā kākou e, e hele nei a kēia manawa. No laila, ua ʻōlelo ʻia i kēlā mau makahiki 70, e, a kokoke loa make loa ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia mau nō ka pololei o kēlā ʻōlelo. Me ka loaʻa nō o kēia mau kula ʻōlelo Hawaiʻi e ʻōlelo ʻia nei kēia manawa me nā papa ʻōlelo Hawaiʻi a pau loa, ʻo ia mau nō ke make nei kēlā ʻōlelo. E, a e loaʻa ana kēia ʻōlelo kaila ʻōlelo hou. E, ʻo ia mau nō he mea Hawaiʻi, ʻo ia mau nō he ola. No laila, he ola, pono kākou paʻipaʻi lima, mahalo, hulō. But ke ʻano kēlā ʻōlelo, ne mōakāka i waena o kāua, he aha kēlā ola, he aha kēlā ʻōlelo, ma laila ka maopopo. E, a pono e mahalo ka mea e mahalo ai, he aha ka mea e mahalo ai, ke, he mahalo au ke ola, kona loaʻa. But hiki nō ke ʻōlelo ʻia ua ʻokoʻa kēlā ʻokoʻa kēia. ʻO ia mau nō ka mahalo no ka mea ua ola. E, ʻo ia ka hopena, ʻaʻole no kākou ka hewa. E, inā loaʻa ko kākou makemake, makemake nō kākou e like loa me lākou. E. Makemake loa kākou, ʻaʻale e hoʻopau ʻia kēlā hanauna i waena. Kēlā ko kākou makemake, ʻo ia ka ʻoiʻiʻo. But, you know, ke hana nei nō kākou ka mea hiki. E, pololei. Mahalo ka mea loaʻa, e. ʻAe. Mahalo wale nō ka mea loaʻa. E. Hoʻomau nō me kēnā ʻike. But i loko nō kēia he ʻāʻumeʻume nō e like nō me ka ʻoe walaʻau uka nei, paio nō ma ka hale kapikala, e, ʻelua ʻaoʻao. A kekahi poʻe luna aupuni, ʻaʻale lākou i ʻike ua loaʻa kēia ʻāʻumeʻume ʻana. Ua manaʻo lākou hoʻokahi wale nō ʻano, ʻaʻole, ʻaʻole. E, kēia manawa, ʻoi aku ke akamai i kekahi poʻe luna. Mahalo ka hōʻike ʻana mai i kou mau manaʻo a pau loa no kēia ʻolo a me ʻōlelo aloha o kāua e. E. He mea nui nō kēia. He mea hoʻolele ʻana nō kēia. He kiʻi, hoʻolaha ʻia nō ka leo, ko kāua mau leo, lohe ʻia ana nō kēia mau manaʻo e. A he mea nui nō kēia e hoʻomau nō ke kūkā kamaʻilio pili ana kēia mau ʻano pilikia. A hiki ke hoʻoponopono ʻia ma hope, hoʻomau nō me kēnā. E nō like nō kuʻu manaʻo me, me kou e, ʻokoʻa nō kēlā ʻōlelo. E, ʻokoʻa nō ka ʻōlelo o kēia, ke au hou. E, he kumuhana kēlā. Nui nō koe nā kumuhana e lele ai, e, ʻaʻale ka mea, ʻaʻale ka mea kaumaha wale nō, e, ʻaʻale ka mea paʻakikī wale nō, e, paʻa, poʻo paʻakikī nō hoʻi, a, akā nui nō koe ka mea hauʻoli e walaʻau kūkā koe i kekahi. E, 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 a hauʻoli nō kēia hui ʻana, kēia ʻano kole ʻana o kāua. E, malia ʻoe, e. ʻAʻale mea liʻiliʻi wale nō kaʻu mea hana nei kēia. ʻAʻale, mahalo nui iā ʻoe ka mea a kēia hoʻoikaika ʻana i loko o kēia mau papahana me kēia mau mīkini a pau loa. ʻAʻale wau noʻonoʻo e hana me kēlā. Hoʻohana kēia ʻano e. Iā ʻoe nō kēlā noʻonoʻo, ua maikaʻi nō. Ua like nō me ka hana a a mea Ka Leo Hawaiʻi mā e mahalo iā Larry Kimura nō no kēlā mau hana. E, ʻo ia hoʻi. A pēia pū Puakea nō, Aunty Lorena nō, and Clinton Kanahele nō. A maikaʻi loa kēlā hana. Ua mālama nō ua hōʻike wau iā ʻoe kekahi mea a hui ʻana o māʻua o koʻu tūtū. Ua, e, ua hoʻopaʻa nō wau, e, a ua hoʻolele nō iā ʻoe. Ua mālama wau kekahi mau mea ʻaʻale nui loa. ʻAʻale nui loa e like me koʻu makemake. E minamina wau no ka mea ua hele nō ʻo Tūtū. E naʻe nō, a ili akula nō ke ʻike, ke ʻike mai kou tūtū mai, a ʻaʻale piha, ʻaʻale piha, he hapa wale nō. E. E, ʻaʻale i ola kona ola ʻana. Nui nō naʻe. Minamina kona ʻōpiopio ʻana, noho nō ʻo ia i loko o ka hale pili i Puna, Hawaiʻi. E, a kona noho ʻana me koʻu Aunty Mommy i haʻi aku nei iā ʻoe ma mua nei, e noho nō lākou i loko o ka hale pili i Puna, Hawaiʻi. E moʻolelo mai ʻo ia, e, kēlā koʻu hoʻomaopopo ʻana, akā ʻaʻale wau i ola i kēlā ola ʻana. E, ʻaʻale au i ʻike maoli, e, ua lohe wau ua moʻolelo mai nō ʻo ia, a, e. Minamina, e, aloha nō, hala nō kēlā wā. Hala nō kēlā wā, ua ola nō naʻe ka moʻolelo. E, ʻo ia nō. E, me kēlā. He hapa wale nō ia. E. Mahalo hou kēia hui ʻana. ʻAe, ʻae, ʻae. Hoʻokuʻu nō paha wau iā ʻoe, e, he, he mau mea hou aku nō paha kāu hana i kēia wā. Oh, e, a poli nō, a like pū nō kāua. E, mahalo. E, ʻae, mahalo ke akua.